Lo maté con mis propias manos, sintiendo cómo su cuello crujía bajo mis dedos como las ramas secas de un olivo olvidado en la Sierra de Madrid. No fue un impulso ciego de rabia, sino el cálculo frío de un hombre que ha perdido todo menos el derecho a la justicia. Y mientras su mirada se apagaba, supe que la verdadera muerte acababa de nacer en mí. Madrid, esa bestia de hormigón y recuerdos, me había robado a mi esposa, a mi fortuna y a mi alma, todo envuelto en el abrazo traicionero de quienes juraron amarme. Pero la venganza no espera a los débiles. Ella me encontró primero, susurrándome promesas de equilibrio en las noches de insomnio, cuando el Danubio de mis venas hervía con veneno. Me llamo Miguel Ruiz, y si alguna vez has sentido que el mundo te escupe en la cara después de lamerte los pies, entonces entiendes por qué empecé a cavar tumbas antes de que los cuerpos cayeran. Era un martes de octubre en Madrid. El aire cargado de ese olor a castañas asadas y humo de tráfico que te hace creer en la eternidad de las cosas mundanas. Yo tenía 38 años, una esposa que era el sol de mi amanecer, Elena, y un amigo de la infancia, Carlos, que era como un hermano para mí. O eso creía yo. Trabajaba en una firma de abogados en el barrio de Salamanca, defendiendo a los ricos de sus propios pecados. Y mi vida parecía un tapiz bien tejido. Cenas en terrazas con vistas al retiro. Fines de semana en la Sierra de Guadarrama. Y planes para un hijo que llenaría el eco de nuestra casa en Chamberí. Pero las telarañas de la traición se tejen en silencio, en las sombras de las confidencias compartidas. Carlos y yo nos conocimos en el colegio de jesuitas en el centro, donde los curas nos enseñaban que el honor era más valioso que el oro. Él era el carismático, el que robaba sonrisas y oportunidades, yo, el calculador, el que tejía estrategias para que ambos salieran ganando. Juntos fundamos Ruiz y Asociados hace 10 años, una boutique legal que devoraba casos de herencias disputadas y divorcios sangrientos. Elena entró en mi vida como un vendaval andaluz. La conocí en una feria de San Isidro, bailando sevillanas con una gracia que hacía palidecer a las estrellas del tablao. Se casó conmigo en una capilla de Toledo, jurando ante un sacerdote que su lealtad era eterna. La grieta empezó con una herencia. Mi tío abuelo, don Francisco, un viejo terrateniente de La Mancha que acumulaba viñedos como un avaro sus monedas, murió dejando un testamento que valía millones. La mitad para mí, su sobrino favorito, el resto disperso entre primos lejanos. Pero don Francisco no era tonto, incluyó cláusulas que exigían mi supervisión en la gestión. Y yo, confiado, le conté todo a Carlos una noche de copas en el mercado de San Miguel. Hermano, esto nos catapulta, le dije, alzando mi caña de Mau. Él sonrió, esa sonrisa lobuna que siempre había envidiado en secreto, y brindamos por el futuro. Semanas después, los papeles empezaron a oler raro. Documentos falsificados, transferencias inexplicables a cuentas offshore en las Islas Caimán. Elena me encontró pálido una mañana, revisando extractos bancarios en la cocina mientras el café se enfriaba. ¿Qué pasa? Amor, pareces un fantasma de la guerra civil. Le conté todo, omitiendo el pánico que me roía las entrañas. Ella me abrazó, su perfume a jazmín calmando la tormenta, y juró, lo resolveremos juntos. Nadie nos robará lo nuestro. Pero la traición no viene sola, trae amigas. Mi hermana, Laura, la mediana de los Ruiz, siempre había sido el puente entre Carlos y yo. Ella trabajaba como contable en nuestra firma, discreta y eficiente, con esa mirada de ojos verdes que desarmaba sospechas. Laura me llamó esa tarde, Miguel, ven al despacho. Hay algo que no cuadra. La encontré en su cubículo, rodeada de carpetas amarillentas, el ventilador zumbando como un insecto furioso. Mira esto, dijo, deslizando un fajo de facturas. Firmas que coincidían con la de Carlos,
pero en transacciones que yo nunca autoricé. Parece que él ha estado moviendo fondos hacia su nombre. El mundo se inclinó. Carlos, mi hermano de sangre adoptiva, robándome. Lo confronté esa misma noche en su ático de Malasaña, con vistas a las luces parpadeantes de Gran Vía. Él lo negó todo, jurando por su madre muerta. Estás paranoico, Miguel. Es un error administrativo. Laura debe haberlo malinterpretado. Pero sus ojos, esos ojos castaños que una vez confié, ahora esquivaban los míos como ratas en un callejón. Elena, a mi lado, apretó mi mano. Dile la verdad, Carlos. Por Dios. Él se rió. Una risa seca como el vino agrio de La Rioja. La verdad es que tú siempre has sido el santo, Miguel. Yo solo intento sobrevivir en este circo de abogados. Y entonces, en un arrebato que aún me quema, le conté sobre el testamento de don Francisco. Error fatal. Esa noche, soñé con viñedos en llamas, y al despertar, Elena vomitaba en el baño. Estoy embarazada, susurró, y por un instante, el mundo se enderezó. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. 2 días después, un accidente de coche en la 6. Elena volvía de una ecografía, radiante con la noticia del niño. Un camión la embistió. El conductor huyó. La policía habló de fallo mecánico, pero yo vi las marcas de freno ausentes, el chasis manipulado. Y en el hospital, mientras sostenía su mano fría, Laura me susurró. Carlos preguntó por los frenos la semana pasada. Dijo que era para su coche. La rabia me invadió como un río desbordado en las lluvias de primavera. Juré venganza no en voz alta, sino en el silencio de mi alma rota. Elena se fue esa noche, llevándose al hijo que nunca conocería, y conmigo se llevó la luz. Madrid, con sus plazas bulliciosas y sus bares eternos, se convirtió en un laberinto de sombras. Carlos envió flores. Laura organizó el funeral, pero yo ya planeaba. La justicia no vendría de los tribunales, vendría de mis manos. Días se convirtieron en semanas. Me mudé a un piso modesto en Lavapiés, rodeado de grafitis y olores a especias marroquíes, donde nadie preguntaba por tu pasado. Por las mañanas, fingía normalidad en la firma, despidiendo a Carlos con sonrisas falsas. Por las noches, investigaba jeques freelance en foros oscuros de la red, antiguos clientes resentidos que hablaban de sus deudas ocultas. Descubrí que Carlos tenía una amante, una periodista ambiciosa llamada Sofía, y que Laura había transferido fondos a su cuenta personal. ¿Mi hermana? La que siempre me protegió de las palizas de padre en nuestra infancia manchega. El primer paso fue sutil, un email anónimo a la agencia tributaria, exponiendo irregularidades fiscales. Vi a Carlos sudar en una reunión, su corbata floja como su fachada. Alguien nos jode, murmuró. Yo asentí, ocultando mi sonrisa interna. Pero la venganza verdadera requiere paciencia, como el vino que madura en bodegas de Ribera del Duero. Planeé el siguiente movimiento, una cena familiar en la casa de campo de don Francisco, en la sierra. Por Elena. Les dije. Ellos aceptaron, ciegos a la trampa. La casa de campo era un relicto del siglo XIX, con muros de piedra cubiertos de hiedra y un patio donde los olivos centenarios susurraban secretos al viento. Llegué temprano esa tarde de noviembre. El sol bajo tiñendo el cielo de un naranja sanguinolento, como si presagiara la sangre que pronto correría. Preparé la mesa con mantel de lino bordado por la abuela, platos de jamón ibérico y queso manchego, vinos de la bodega familiar. Todo para evocar normalidad, esa ilusión frágil que los traidores adoran. Carlos llegó primero, en su Audi reluciente, con una botella de Rioja Reserva bajo el brazo. Hermano, ¿cuánto tiempo sin vernos así? ¿Sin papeles ni juicios? Lo abracé.
sintiendo la rigidez de su espalda, el pulso acelerado bajo su camisa. Hablamos de tonterías, el Real Madrid. La última exposición en el Prado, evitando el elefante en la habitación. Pero yo observaba, catalogando cada tic como tamborileaba los dedos en la copa, como sus ojos vagaban hacia el camino de grava, esperando a los demás. Laura apareció media hora después, con su bolso de cuero gastado y una sonrisa que no llegaba a los ojos. Miguel, esta casa me trae recuerdos de cuando éramos niños y jugábamos a ser dueños del mundo. La besé en las mejillas, oliendo su perfume a lavanda, el mismo que Elena usaba. ¿Dónde está Sofía?, pregunté inocentemente. Carlos tosió. No viene. Asuntos de trabajo. Mentira. Sabía que ella estaba en Barcelona, cubriendo un escándalo, pero él la había llamado esa mañana para protegerla. Cenamos al aire libre, el fuego de la chimenea crepitando como mis pensamientos. Hablé de Elena, probando el terreno. A veces siento que su fantasma me acecha en cada esquina de Madrid. ¿Vosotros lo sentís? Laura bajó la mirada, jugueteando con su servilleta. Todos la extrañamos. Miguel. Era familia. Carlos asintió vigorosamente, pero vi el sudor en su frente. Sí, un ángel. Ese accidente. Dios, qué crueldad. Allí, en ese momento, decidí empujarlos al abismo. Saqué el dossier que había compilado, copias de transferencias, correos interceptados, el informe forense sobre los frenos del coche de Elena. Lidesto, dije, deslizándolo sobre la mesa como un veredicto. El silencio se espesó como niebla manchega. Carlos palideció. Laura se llevó una mano al pecho. ¿De dónde sacaste esto?, balbuceó él. De la verdad, respondí. Carlos, robaste la herencia. Laura, firmaste los papeles. ¿Y Elena? ¿Creísteis que no lo sabría? El mecánico al que pagasteis para sabotear los frenos. Un soplo anónimo. Y aquí estamos. Carlos se levantó de golpe, derribando la copa de vino que se derramó como sangre sobre el mantel. ¿Estás loco? Pruebas falsificadas. Laura, dile que se calme. Pero ella no dijo nada, solo lágrimas silenciosas rodando por sus mejillas. Miguel, por favor. Fue un error. Carlos me convenció. La deuda. La presión. Elena nunca debió enterarse. El mundo se redujo a ese patio. Grité, no con furia descontrolada, sino con el filo de un bisturí. Un error. Mi mujer y mi hijo murieron por vuestro error. ¿Cuánto valía mi familia para vosotros? ¿100.000 euros? Un yate en Marbella. Carlos retrocedió, tropezando con una silla. No fui yo quien apretó el acelerador. Miguel. Tú la dejaste conducir ese día. Tú confiaste en mí demasiado. Sus palabras fueron el detonante. Lo agarré por el cuello de la camisa, estampándolo contra el muro de piedra. Confianza. Esa fue mi traición contigo. Laura chilló. Somos sangre. Miguel. Por padre, por madre. La empujé a un lado, mi visión nublada por el rojo de la ira. Sangre que se lava con sangre. No lo maté esa noche. Lo solté, jadeante, y los vi huir en sus coches, faros cortando la oscuridad como cuchillos. Solo en la casa. Bebí hasta el amanecer, el sabor del vino amargo como la hiel de Judas. Al día siguiente, Madrid me recibió con su bullicio indiferente, turistas en Puerta del Sol, vendedores ambulantes gritando churros. Pero yo había cambiado. La venganza ya no era un juramento, era un plan meticuloso, tejido con hilos de dolor y precisión legal. Empecé por lo pequeño, demandas civiles contra Carlos por fraude, congelando sus cuentas. Él contraatacó con abogados caros, alegando difamación. Laura me llamó llorando, hermano, retira la demanda. Te lo suplico. Carlos me pegó anoche.
Dice que si cae, nos arrastra a todos. Fingí compasión, ven a verme. Hablemos. Ella llegó a mi piso en lavapiés, demacrada, con un moretón en el brazo que no se molestó en ocultar. Fue en un arrebato, murmuró. Me ama, pero el estrés. La escuché, sirviéndole té de hierbas, mientras grababa cada palabra con un dispositivo oculto en el reloj de pared. Cuéntame todo, Laura. Desde el principio. Y lo hizo. Entre sollozos, como Carlos la sedujo con promesas de riqueza compartida, como falsificaron documentos para desviar la herencia, como el sabotaje al coche fue idea de él para silenciar a Elena, que había descubierto las irregularidades. Yo solo firmé. Miguel. No pensé que... Dios. El bebé. La abracé entonces, sintiendo su temblor, y en ese abrazo calculé su caída. Te perdono. Mentí. Pero Carlos debe pagar. Ella asintió, aliviada, sin saber que acababa de condenarse. Esa grabación fue mías en la mengue, enviada anónimamente a la fiscalía. Días después, redadas en la firma, Carlos esposado en su ático, Laura interrogada en comisaría. Madrid murmuraba, escándalo en Salamanca. Traición entre hermanos. Pero la justicia estatal es lenta. Un molino que muele huesos pero no almas. Yo necesitaba más. Contacté a un exconvicto, un antiguo cliente llamado Ramón, que salía de Soto del Real por buena conducta. Necesito que hables con Sofía, le dije en un bar de Malasaña. Humo de puros envolviéndonos. Dile que Carlos planea huir con ella a México. Ramón, con su cicatriz en la mejilla y ojos de serpiente, sonrió por el viejo tiempo. Gratis. Sofía mordió el anzuelo. La vi en un café de Chueca, nerviosa, revisando billetes. Carlos la convenció de testificar en su favor, pero Ramón plantó la semilla de la duda. Esa noche, ella lo confrontó, y él, en pánico, la golpeó. Lo supe por los vecinos, que llamaron a la policía. Sofía, magullada, retiró su apoyo, es un monstruo. El juicio se torció contra él. Mientras, Laura se derrumbó. Me visitó de nuevo, suplicando, ayúdame. Miguel. Estoy perdiendo el trabajo, el piso. Le di dinero, lo suficiente para que se hundiera más en la deuda. Vuelve a trabajar para mí, le dije. Como freelance. Aceptó, falsificando más documentos a mi orden, cavando su propia fosa. La ciudad parecía conspirar conmigo, un invierno precoz cubrió Madrid de escarcha, reflejando el frío en mi corazón. Soñaba con Elena, su risa en las Ramblas de Barcelona, su mano en mi vientre prometiendo vida. Despertaba sudando, jurando por su tumba en el cementerio de la Almudena. La venganza avanzaba, pero el vacío crecía. Valdría la pena. El juicio fue un circo romano en el Palacio de Justicia de Madrid, con tocas volando como cuervos y flechis de cámaras devorando almas. Sentado en la sala, vi a Carlos encadenado, su traje arrugado como su dignidad. Laura testificó primero. Voz quebrada, sí. Firmé los papeles. Pero fue coacción. Él me amenazó. Carlos la fulminó con la mirada. Un odio que crucificaba. Yo observaba desde el público, invisible, mi rostro oculto tras gafas oscuras. El fiscal presentó la grabación, mi voz, su confesión. La sala jadeó. Traición familiar, tituló El País al día siguiente. Carlos gritó, ¿falsificación? Mi propio hermano me tiende una trampa. Pero las pruebas eran irrefutables, transferencias, correos. El mecánico que cantó por inmunidad. El Anas muerte se clasificó como homicidio involuntario, y el jurado deliberó solo 4 horas. Veredicto, culpable. Carlos, 20 años en la cárcel de Tejas Verdes. Laura, 5 años por complicidad, con libertad condicional por buen comportamiento. Ella me buscó después,
En el pasillo húmedo del palacio, sollozando, Miguel, ¿por qué no me salvaste? Somos sangre. La miré, viendo no a mi hermana, sino a la mujer que firmó la muerte de mi sol. La sangre se paga con sangre. Laura, tú lo enseñaste. Él se pudrió en prisión. Yo reconstruí la firma con socios nuevos, más limpios. Madrid me devolvió el respeto, clientes volvieron. Invitaciones a galas en el Círculo de Bellas Artes. Pero el éxito era ceniza en mi boca. Noches en vela, caminando por el Paseo del Prado, pasando ante el Tyson donde Elena y yo nos besamos una vez. El niño no nacido me perseguía en sueños. Un espectro con ojos de ella, acusándome, ¿por qué no los detuviste antes? Papá. La venganza parcial me dejó hueco. Decidí el golpe final, visitar a Carlos en prisión. Tejas Verdes era un infierno de hormigón gris en las afueras, custodiado por torres y alambradas que olían a óxido y desesperación. Lo encontré en la sala de visitas, demacrado, con tatuajes de reclusos en los brazos. ¿Has venido a regodearte?, escupió. No. A equilibrar, respondí. Le conté cómo había orquestado todo, el email a Haciende, la grabación de Laura, el soplo a Sofía. Sus ojos se ensancharon. Laura, ¿mi Laura? Ella te ayudó. Negué con la cabeza. Ella se delató sola. Como tú. Él se rió. Una risa rota. Eres un monstruo. Miguel. Elena estaría avergonzada. Mencionarla fue su error. Me incliné sobre la mesa. Elena murió por ti. Pero tú morirás por mí. Amenacé con exponer sus deudas pendientes, sus socios ocultos en el narco andaluz. Él palideció. Haré lo que sea. Solo. Déjame vivir. Salí de allí con un nombre, Javier. Un guardia corrupto que Carlos usaba para contrabando. Pagué a Ramón para cuidarlo. Semanas después. Un motín en Tejas Verdes. Carlos apuñalado en la ducha. Cuchillo casero en el cuello. Accidente, dijeron los informes. Madrid no lloró. Yo bebí solo en un bar de Huertas. Tostadas con tomate, sabiendo a sal de lágrimas. Laura cumplió su condicional en un piso social en Vallecas, trabajando de camarera en un tugurio. La visité una vez, viéndola servir cañas a borrachos, su belleza marchita como uvas pisadas. Hermano, susurró al verme. Perdóname. Le di un sobre con dinero para que no mueras de hambre. Pero no vuelvas a llamarme familia. El twist vino sutil, como el veneno en el vino. Empecé a notar detalles, un reloj que Elena regaló a Carlos, olvidado en mi oficina. Una carta de don Francisco, oculta en el ático de la casa de campo, que hablaba de deudas familiares pendientes. Laura me había mentido no solo sobre el sabotaje, sino sobre algo más profundo. Padre, en su lecho de muerte, había confesado a ella un secreto. Yo no era su hijo biológico. Carlos sí. La herencia era para él, por derecho de sangre verdadera. Elena lo sabía, y por eso investigaba. Por eso la mataron. El mundo se derrumbó de nuevo. No era el traicionado, era el impostor. La rabia se volvió contra mí. Un espejo roto, reflejando mi propia traición a la verdad. Pero la venganza no se detiene por revelaciones. Planeé el final, una reunión final en la casa de campo, invitando a Laura bajo pretexto de reconciliación. Ella llegó, esperanzada, con una botella de vino de la bodega. Bebe, le dije, sirviéndole. El veneno era indoloro, un regalo de Ramón, cianuro diluido, como el que usaban en la posguerra para silenciar traidores. Por Elena, brindamos. Ella tosió. Ojos vidriosos, ¿qué has hecho? Lo que debí hacer desde el principio. Equilibrar la balanza. Murió en mis brazos, susurrando, Carlos. Te quería más. La enterré en el olivar, bajo la luna llena.
el suelo manchego absorbiendo su sangre como si nunca hubiera existido. Madrid siguió girando, indiferente, pero yo era libre. O eso creí. La libertad post-venganza es un espejismo, un desierto donde el agua prometida se evapora en tus labios resecos. Después de enterrar a Laura, regresé a Madrid como un fantasma entre los vivos. Reuniones en la firma. Sonrisas en cenas de gala. Pero por dentro, un vacío que el viento de la sierra no podía llenar. El secreto de mi paternidad me carcomía. ¿Quién era yo sin la sangre de los Ruiz? Busqué respuestas en papeles amarillentos del registro civil. En confesiones de tías ancianas en Toledo. Tu madre tuvo un affair, me dijo una, con voz trémula. Con un gitano de la feria. Carlos era el legítimo. Elena lo sabía. Por eso su investigación febril las semanas antes del accidente. Por eso sus llamadas nocturnas a abogados en Sevilla. Me había casado con una mujer que planeaba abandonarme, no por amor a Carlos, sino por justicia, devolver la herencia al verdadero heredero. La traición era mutua, un nudo gordiano que yo mismo había atado. La culpa se convirtió en mi sombra, siguiéndome por las calles empedradas de la Latina, donde compraba libros usados para ahogar el silencio. Leía Marías, sus laberintos mentales reflejando mi caos, y si la verdad es solo otra mentira que nos contamos para dormir. Soñaba con Elena. No como víctima, sino como verdugo. Me mataste tú, Miguel, con tu ceguera. Pero la venganza no termina con un cadáver. Genera ondas, como una piedra en el Manzanares. Sofía, la amante de Carlos, me contactó un mes después. Sé lo que hiciste, dijo en un café de Sol, su voz un susurro afilado. Había investigado, pieza por pieza, el motín pagado, el veneno en el vino. No por justicia, sino por ego. Carlos era inocente del sabotaje, fue Laura, sola, en pánico. El twist me golpeó como un tren en la Atocha. Laura, no Carlos, había manipulado los frenos. Él lo descubrió demasiado tarde, y por eso la chantajeaba, no al revés. Mi venganza había matado al equivocado, y Sofía tenía pruebas, mensajes borrados, recuperados por un jeque. Publicaré todo, amenazó. A menos que pagues. Negocié, pero no con dinero. La invité a la casa de campo, prometiendo documentos incriminatorios. Llegó al atardecer, el sol tiñendo los olivos de oro falso. Muéstrame, exigió. La llevé al sótano, donde guardaba los restos del pasado, la carta de don Francisco, el reloj de Elena. Pero en lugar de papeles, saqué una pistola registrada, un souvenir de un cliente paraguayo. No soy el monstruo que crees, le dije. Solo un hombre equilibrando deudas. Disparé una vez, en la sien, limpia y rápida. Su cuerpo cayó como una marioneta cortada, sangre salpicando las paredes de piedra. La limpié, la enterré junto a Laura, el olivar ahora un cementerio privado. Madrid no notó su ausencia. La prensa habló de desaparición misteriosa de periodista. Yo seguí, pero el peso crecía. La policía llamó, señor Ruiz. ¿Conoce a Sofía López? Mentí con fluidez, solo de oídas. ¿Problemas? Nada sólido, pero las ondas se expandían. Ramón, mi sicario, fue arrestado por un robo menor, y en interrogatorio, soltó mi nombre para reducir sentencia. Huí a la sierra, a una cabaña abandonada en Cercedilla, donde el frío cortaba como navajas. Allí, solo con un fuego agonizante y una botella de brandy, reconstruí mi vida en Fleishis, la infancia robada, la esposa traidora, el amigo muerto injustamente. La venganza me había dado justicia, pero ¿a qué costo? Mi alma, hecha jirones, flotaba en el humo de la chimenea. Decidí el clímax, una carta confesión a la fiscalía, programada para enviarse si no volvía.
Pero antes, un último acto. Bajé a Madrid. Visité la tumba de Elena en la Almudena. Flores de jazmín marchitas en mi mano. Lo hice por ti, susurré. Pero tú. Porque me mentiste. La noche cayó. Y con ella, la decisión irreversible. El clímax estalló como una tormenta de verano en la meseta, repentino, furioso, dejando ruinas a su paso. Ramón había cantado. Y la policía irrumpió en mi piso de lavapiés al amanecer. Puertas derribadas. Linternas cortando la oscuridad como acusaciones. Miguel Ruiz, por homicidio múltiple, gritó el inspector. Un tipo fornido con bigote de tabaco y ojos de sabueso. No resistí. Me esposaron en pijama. El vecino marroquí asomando curioso desde la escalera. En comisaría. El interrogatorio fue un baile macabro. Sabemos de Carlos, de Laura, de Sofía, dijo el inspector Vargas, deslizando fotos, cuerpos exhumados del olivar, tierra adherida a huesos blanqueados. El patrón es claro, venganza personal. ¿Por la mujer? ¿Por la herencia? Sonreí. Amargamente, no venganza. Equilibrio. Conté todo. No por remordimiento, sino por cierre. La traición de Carlos con los fondos. El sabotaje de Laura al coche. La doblez de Elena con el secreto familiar. Vargas escuchaba, fumando un ducados. Asintiendo, España está llena de estos drames. Señor Ruiz. Familias que se devoran como lobos en la sierra. Pero el twist final lo dejó mudo. Elena planeaba dejarme. Por Carlos, el verdadero heredero. Yo maté al inocente. El parpadeo, inocente. Pruebas forenses dicen que Carlos pagó al mecánico. Su cuenta bancaria lo delata. El mundo giró de nuevo. Sofía mintió para manipularme. O peor, Carlos era culpable después de todo. La verdad se disolvía como humo, dejando solo gris. Me llevaron a Tejas Verdes. Ironía cruel, la misma prisión donde envía Carlos. La celda era un cubo de cemento húmedo, con barrotes que olían a orina y desesperación. Compañeros de celda, ladrones gallegos, yonquis de Usera, todos midiendo mi debilidad. Abogado caído. Se burlaban. Aprendí rápido, puños cerrados, miradas duras, favores por cigarrillos. Pero el verdadero clímax vino en una visita inesperada. Vargas, con un expediente bajo el brazo. Hay más. Ruiz. Tu madre dejó una carta. No eras gitano. Eras de Don Francisco. Pero él te desheredó por un capricho. Carlos lo sabía. Y por eso robó. Elena. Ella te amaba. Miguel. Investigaba para protegerte. No para traicionarte. La revelación me rompió. Toda mi venganza. Construida en mentiras. Grité en la sala de visitas. Eco rebotando en las paredes. ¿Por qué me lo dices ahora? Porque el equilibrio que buscas es una ilusión. La ley te dará cadena perpetua, pero tu conciencia ya te ha juzgado. Esa noche, en la celda, el peso me aplastó. PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 EDEN 9 por años perdidos. TUI símbolo 1 EC7 TV símbolo 1 ECDNG por Elena inocente. Toantín fallidas. H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 EADN devorador. Intenté el suicidio con una sábana raída, pero los guardias me salvaron. No tan fácil. Abogado. Río 1. Madrid. Afuera. Seguía el Bernabéu rugiendo goles. Las fallas de Valencia preparando fuego. Pero yo estaba muerto en vida. La venganza había creado un monstruo. Y ahora, él me devoraba. Los años en Tejas Verdes se estiraron como goma. Cada día un eco del anterior. Rutinas de patio. Comidas insípidas de lentejas aguadas. Noches de murmullos en la oscuridad donde los reclusos confesaban pecados peores que los míos. Escribí cartas que nunca envié. A fantasmas, a Elena. Pidiendo perdón por dudar. A Carlos. Por matarlo injustamente. A Laura.
por enterrarla viva en mi odio. La fiscalía me dio perpetua, sin apelación. Y Madrid me olvidó. Un pie de página en crónicas de escándalos. Pero las consecuencias se ramifican, como raíces de olivo en tierra seca. Mi firma colapsó. Socios huyendo como ratas, la herencia se dispersó en juicios interminables, beneficiando a primos codiciosos. Ramón, mi herramienta, colgó de una cuerda en su celda. Nota suicida culpándome. Sofía's familia demandó, pero sin cuerpo, solo ecos. El twist definitivo llegó en sueños. O alucinaciones, Elena visitándome. No como espectro vengador, sino como amante. La traición fue mía. Miguel, te oculté la verdad para protegerte del dolor. Despertaba sudando. El guardia golpeando la puerta, Ruiz, a la realidad. Un día, Vargas regresó, jubilado, con arrugas como surcos manchegos. Le traigo cierre, dijo. Mostró un an. Carlos no era el heredero, yo sí. Puro Ruiz. Don Francisco mintió en la carta para probar lealtades. Elena investigaba para confirmarlo, muriendo por un sabotaje de Laura sola, celosa de nuestro lazo. La justicia final, inocencia en la traición, culpa en la venganza. Pedí clemencia, pero la ley es ciega. En mi última apelación, hablé de redención, he pagado con mi libertad. Dejadme exhalar. Me denegaron. Pero en la quietud de la celda, encontré paz. La venganza me destruyó, pero en sus ruinas, reconstruí, escribí mi historia. Páginas enviadas a un editor anónimo. El precio de la traición. Titulé. Se publicó. Bestseller en España. Lectores debatiendo, ¿justicia o locura? Ahora. A los 50. Camino el patio, bajo el sol andaluz filtrado por nubes. Recordando Madrid's plazas. Elena risa. La tu H símbolo 1 EADN se disipó, dejando H símbolo 1 ED1 y H símbolo 1 EADN. Pero también sabiduría, el verdadero equilibrio no está en la sangre derramada, sino en perdonarla. Y silis esto, lector, recuerda, la traición quema, pero la venganza incinera. Elige con cuidado tus fuegos. Fin.